Ese no es el Edu que conozco, ¿eh? El Edu hoy... Joder. Vale, vale. Eso no he conseguido nunca subirlo de primeras, ¿eh? Tía, claro, es que te viene mal. Es pequeño, pero mal parido, ¿eh? No me hagas reír, cabrón. Hostia, el cabrón este. Ay, me he quedado aquí. Lo que hace tener unas buenas patas. Vale, gràcies, sóc l'últim, eh? Vale. Adéu. Vale, gràcies, sóc l'últim. Vinga, bon dia. Vinga, merci, sóc l'últim. Vale. Ha molado mucho, ¿eh? Hay un paseo que tienes que en plan de...